Mulutku ikhlas, tapi tidak dengan hatiku. Di ruang sunyi ini, lampu temaram menari pelan di dinding, memantulkan namamu seperti bayangan yang enggan benar-benar pergi. Aku menyalakan mikrofon, menimbang nafas yang seakan menahan diri agar tidak bergejolak. Mulutku ikhlas, kupilih dengan kata-kata dengan berhati-hati. Seakan setiap huruf adalah simpul kecil yang mengikat kenyataan kita pada sebuah cerita yang masih kuharap bisa bertahan. Namun hatiku diam-diam menolak untuk ikut berkata. Ia bersembunyi di balik dada, menahan gelombang rindu yang ingin meledak ketika aku mengucap nama kita. Kau dulu bilang ruang ini akan penuh denganku. Penuh tawa kita yang sederhana seperti secangkir teh yang kita bagi saat hujan datang. Kau yakinkan kita menaruh mimpi di bagian paling tenang ruangan ini, agar tidak ada hal kecil yang akan mengguncang. Tapi malam-malam tanpa kita menjawab teleponmu, tanpa lagi namamu terukir di layar, mengajari kita pelajaran pahit. Tidak semua kata bisa menetralkan luka yang telah membeku. Dan aku terpaut pada kenyataan yang lebih keras daripada hasrat untuk percaya lagi. Mulutku ikhlas. Kalimat-kalimat datang secara rapi, seperti barang di meja yang tersusun secara rapi. Secari kertas, cangkir teh pahit, sendok yang menari di dalam cangkir. Aku menata kata-kata agar tidak menutupi luka terlalu rapat. Tidak menoleh terlalu jauh ke arah pengharapan yang bisa menutup realita. Hanya cukup untuk menjaga dirinya agar tidak runtuh saat kau melihat ini kelak. Di dalam dada hatiku menahan nafas. Menilai setiap nada seolah ia adalah pengawas lembut yang menunggu tanda untuk memperbolehkan dinding-dinding perasaan kita kembali bergetar. Ia ingin kau hadir lagi sebagai bagian dari cerita ini, meski nyatanya kau telah melangkah untuk pergi. Ruang ini belajar untuk diam, pelan-pelan mempraktikkan kesabaran di antara bisu yang menumpuk. Lampu kecil menuai bayanganmu di lantai, seolah kau masih duduk di kursi kayu itu. Tertawa lirih menatapku dengan mata yang dulu membuatku percaya kita akan tinggal di sini untuk selamanya. Tapi kenyataan tidak seia denganku. Yang ada sekarang hanyalah aku. Sisa-sisa percakapan kita yang melayang-layang di udara seperti kertas berwarna yang terlepas dari buku cerita. Kau menaruh namamu di udara, seolah bisa mengudara jauh lebih lama dari kita. Aku menahan diri untuk tidak mengejarmu. Membisikkan pada diri sendiri, tenang, jujurlah, karena mulutmu akan menaruh kata-kata yang kau butuhkan. Namun hatiku menilai setiap kalimat yang keluar. Apakah aku cukup jujur? Apakah aku menambah hiasan agar kau tidak terluka jika suatu hari engkau menatap layar ini? Atau akankah aku biarkan kata-kata ini menjadi kaca, cermin yang memantulkan luka yang tidak pernah benar-benar hilang? Lalu kita membuka lembaran-lembaran kecil dari malam-malam kita. Secangkir teh pahit yang dulu kita sebut sebagai our daily ritual. Denting sendok di cangkir, suara hujan yang mengetuk kaca jendela seperti metronom bagi rindu yang berjalan jauh. Aku menyebutkan semua itu dengan nada tenang, agar siaran ini terasa seperti jembatan yang menjaga kita tetap terhubung meski jarak telah memisahkan. Mulutku ikhlas, ya. Aku melatih bibirku mengucap hal-hal yang kini tidak lagi ada jawaban balik. Hal-hal yang dulu kita tanggapi dengan arti mendalam, tapi hatiku menolak untuk sejenak sejuk. Ia menilai setiap kalimat, mengukur kejujuran, memikirkan bagaimana jika kau melihatnya kelak. Akankah kata-kata ini menjadi kaca yang memantulkan luka? Atau skoci yang mengantar kita ke arah yang lebih kita impikan dulu?
Kau pergi tanpa menunggu cahaya pagi menenangkan langit. Dari lantai, jejak langkahmu seakan menyeberang pintu, lalu berhenti pada ambang. Retak halus seperti senja yang menua. Aku mencoba menenangkan diriku dengan logika. Engkau punya hak memilih jalanmu. Namun hatiku merintih. Tidak adil jika cinta kita hanya tinggal rekaman yang diputar ulang di podcast tanpa arah yang pasti. Di bagian tengah ini, aku membuka lembaran lain dari malam-malam kita. Potret lama terselip di antara buku-buku tua. Di balik bingkai ada tulisan kecil. Nanti kita pergi ke tempat yang kita impikan. Sekarang aku mengerti betapa mudah kita percaya pada janji-janji sederhana yang nampaknya tidak berbahaya. Kita memaksa diri percaya bahwa kita bisa membangun sesuatu di atas puing-puing harapan yang akhirnya rapuh. Mulutku ikhlas, kuucapkan lagi frasa itu, meminta kepastian dari embun yang tersisa di pagi hari. Mulutku ikhlas, kata-kata menata dirinya seolah kita masih di sana, di antara tumpukan bantal dan selimut hangat yang dulu kita bagi berdua. Tapi hatiku menjerit tanpa bunyi, menautkan diri pada namamu yang perlahan memudar di udara. Aku menunggu, mungkin suatu saat kita bisa berbicara lagi, tanpa beban, tanpa luka yang menumpuk di dada. Tetapi aku tahu, harapan itu tidak selalu benar, dan tidak seharusnya mengubah kenyataan bahwa kau telah menutup pintu di belakangmu. Kau berjanji akan kembali, atau setidaknya kita akan bertemu lagi di tempat kita biasa menatap masa depan yang kita lukis bersama. Hingga detik ini, aku hanya bisa menunggu dengan mulut yang tertatih mengucapkan, aku baik-baik saja. Meski hatiku menumpuk beban yang tidak bisa ia anggap enteng. Aku mencoba berhitung dengan cara yang tidak terlalu dramatis. Aku mengakui kehilangan sebagian bagian dari perjalanan. Bahwa kita tidak selalu punya kendali untuk memilih bagaimana kita diam di pagi hari atau bagaimana kita menangis di malam yang tenang. Ruang ini belajar lagi bagaimana bernafas tanpa kau di sampingku. Aku tidak lagi menunggu notif yang menandai kedatanganmu. Aku menunggu kedamaian yang tidak memerlukan kehadiranmu untuk terasa nyata. Di tengah keheningan itu, aku mengulang mulutku ikhlas. Tetapi hatiku tidak selalu selaras dengan bibirku. Aku menyimpan luka seperti buku tua yang lapuk di balik lembaran-lembaran halus. Satu kata demi kata, menunggu waktu ketika aku bisa membacanya lagi tanpa seberkas amarah, tanpa seberapa banyak air mata. Di bagian tengah ini aku ingin berbicara langsung kepadamu. Meski kau tidak akan mendengarkan, aku ingin kau tahu bagaimana rasanya menata ulang hidup ketika seseorang yang dulu kita sebut rumah memilih untuk tidak lagi menjadi rumah. Aku ingin kau tahu bagaimana setiap detik terasa seperti berjalan di atas kaca tipis. Setiap kata terasa menahan nafas dan setiap upaya dari luar terasa seperti mencoba menyejukkan luka yang sedang membeku di dada. Mulutku ikhlas. Lagi-lagi aku mengucapkan frasa itu. Tetapi kini kau tidak ada di sana untuk mendengar. Dan meski begitu, aku memilih untuk terus berbicara. Karena mungkin ada bagian dari kata-kata kita yang bisa bertahan melebihi kehadiran fisik kita. Aku memilih untuk membangun jembatan dari kata-kata yang tidak lagi menjadi milik kita berdua, melainkan milikku sekarang. Milikku untuk tidak menutup diri sepenuhnya. Milikku untuk pelan-pelan belajar bernapas lagi tanpa menahan diri. Kita telah melewati hari-hari ketika kita bisa menebak bagaimana akhir cerita ini akan berjudul. Kita telah melewati waktu-waktu ketika harapan terasa seperti benda ringan yang bisa dipegang tanpa meneteskan air mata. Sekarang aku berdiri di titik di mana aku bisa menatap langit yang sama, meski tanpa kau di sisiku. Dan aku berkata pada diriku, ini bukan akhir, ini permulaan yang berbeda.
Mulutku ikhlas. Aku katakan pada diriku sendiri bahwa kau memang pergi. Dan itu berarti aku juga perlu belajar berjalan sendiri lagi. Hatiku perlahan mulai menerima kenyataan bahwa kita tidak lagi sejalan dalam bab ini. Bahwa cinta bisa meranggas tanpa membawa kita kembali ke satu halaman. Di sela-sela malam yang panjang, aku mencari nafas yang tidak perlu tergesa. Aku ingin menunjukkan pada diriku sendiri bahwa aku bisa melangkah dengan langkah yang lebih lembut. Meski dadaku masih berat, aku ingin menyapa diriku dengan kasih sayang yang tidak pernah kita pelajari bersama. Kamu telah melalui ini. Kamu masih ada di sini. Kamu bisa bertahan. Dan aku akan terus berlatih. Karena aku tahu latihan paling berat adalah melatih diri untuk menjadi manusia yang lebih baik setelah kehilangan. Aku tidak perlu menutupi luka agar kau tidak melihatnya. Aku perlu membiarkan luka itu bernafas, melambat, dan akhirnya menguatkan kita berdua. Bukan kembali ke sesuatu yang dulu, melainkan membangun yang baru dengan bekas-bekas yang kita simpan. Mungkin suatu hari kita akan duduk lagi di ruangan yang berbeda, dengan cahaya yang baru, dan kita tidak akan berbicara seperti dulu. Atau mungkin kita tidak akan bertemu lagi sama sekali. Tetapi aku membawa pelajaran ini sebagai bekal. Mulutku bisa jujur, tapi hatiku perlu waktu untuk percaya lagi pada kejujuran itu. Waktu aku menyapamu dengan lembut, dan waktu untuk menyapamu dengan lembut, bukan dengan luka yang membara. Hingga saat itu aku memilih untuk tetap berada di sini, menatap jendela yang menangis cahaya hujan, membiarkan nafasku mengatur ketegangan, dan membisikkan kepada diriku sendiri, kita akan baik-baik saja. Kita akan baik-baik saja meskipun tanpa satu namamu di antara kata-kata yang kita bagi. Dan jika ada seorang yang mendengar suaraku di ruang lain, mungkin di luar sana, inilah yang ingin ku katakan. Tidak ada kemenangan besar dalam kehilangan. Tidak ada rahasia yang lebih penting daripada kejujuran pada diri sendiri. Mulutku ikhlas, tetapi hatiku juga berhak bernafas dalam diamnya sendiri. Aku tidak akan menahan luka hanya agar kau tidak terluka melihatnya di layar. Luka itu bagian dari yang kita tumbuh. Ia mengajarkan kita bagaimana menjadi manusia yang lebih peka, lebih empatik, lebih siap untuk menghadapi apapun yang datang. Aku akan melanjutkan cerita ini dengan langkah pelan, dengan harapan yang tipis, dengan keyakinan bahwa ruang tanpa kamu tidak berarti kosong. Ia berarti ruang bagi kita untuk bertumbuh. Masing-masing pada waktunya dan dengan caranya sendiri. Terima kasih telah mendengarkan, meski beberapa kata terasa berat. Terima kasih karena ruang ini memberi kita peluang untuk berkata jujur tentang bagaimana rasanya berusaha ikhlas, meski hatiku menolak hal yang sama. Semoga kamu menemukan kedamaianmu sendiri, meskipun jalan kita tidak lagi sejajar. Dan untukmu yang menonton, semoga kalian juga menemukan cara untuk melangkah dengan mulut yang tetap berkata jujur, meski hatinya kadang berdebar. Meski rindu kadang memeluk terlalu kuat. Ruang tanpa kamu akan terus berjalan. Satu nafas, satu kalimat, satu kemenangan kecil untuk keberanian yang akhirnya kita pelajari bersama. Terima kasih telah menjadi bagian dari perjalanan ini. Jika kalian merasa terhubung, biarkan komentar menjadi tempat aman untuk berbagi. Bagaimana kalian menata kata-kata saat hati menolak keikhlasan. Sampai jumpa di karya berikutnya. Ruang ini tetap hidup, dan aku akan terus mencoba untuk berkata jujur. Meskipun mulutku ikhlas, hatiku tidak selalu demikian.